Cześć, z tej strony Jack Power. Witam Cię na kanale IT After 50 i zapraszam do obejrzenia filmiku z unboxingu klawiatury Keychron K8 Pro. Właśnie otrzymałem przesyłeczkę z firmy Xcom. Tak naprawdę nie jest to oczywiście reklama. Nie dostaję tutaj żadnej gratyfikacji, po prostu drogą kupna nabyłem tą klawiaturę na Allegro. I zrobimy sobie teraz unboxing. Tak, mamy tutaj jakiś nożyk i zrobimy ciach. I bum. W środku. Okay. Może będzie trochę mniej opakowań niż plakietka z firmy Cisco. 5 pudełek, jeden taki. I sedna, prawda? Czyli Keychron K8 Pro. Jest to klawiatura bez tej części numerycznej, czyli to jest TKL. Jeśli przysłali dobry model, a chyba widzę, że przysłali dobry. Czy to jest... Widać w kamerze. Numerkę mam za 15 zł, więc to jest końcówka SJ2, czyli to oznacza nie mniej więcej, że klawisze są z zapomniałem, jak to się nazywało. Nie kikapy, tylko te przełączniki są koloru niebieskiego, czyli przypominają one najbardziej, pisanie na nich powinno przypominać najbardziej pisanie na maszynie do pisania. O, dobra. Zrobimy sobie teraz tak delikatnie ciach. Same brandy na tym unboxingu. Nożyk też jest tutaj. O. Bum. Jakiś wygrany w jakiejś konferencji. Jest ręka, prezentuje się to fajnie. No, zobaczymy, co w środku. Ciach. W środku gąbka. Tak, jakaś podkładeczka, nie wiem, co to jest. If you are Windows user. Oh my god. To chyba nie dla mnie. Jakieś takie coś. Później się tym zajmę. Make sure switch pins are straight before inserting switch. Okidoki. Co tu mamy? Mamy jakieś dodatkowe kickupy. To chyba też nie dla nas. Obrzydliwe. Windowsikiem. Śrubokręcik z kluczykiem. Co tu jeszcze? To jest chyba coś do wyciągania.
tych kick-upów. No, to może, żeby obrazu nie zepsuł. To moja pierwsza mechaniczna klawiatura, dlatego nie za bardzo wiem, to jest co jeszcze. Czyli można powiedzieć, że jest ze mnie taki totalny lamer, jeśli chodzi o klawiatury mechaniczne. Kabelek, co ciekawe, z plecionką, i z fajną końcówką, czyli taką, to się akurat może przydać, bo ja nie będę tą klawiaturkę używał będę pewnie używał kabelka. Ona jest i wirelessowa, i oj, książeczka jest tylko tam jakimś. No i wygląda to tak, porównując do starej, to jest to tak naprawdę ta część, tak, czyli to jest ucięte. No, muszę stwierdzić, że waży to chyba kilogram, ponieważ klawiaturka jest od spodu metalowa, tak? Czyli to jest okay. Ta część jest metalowa. Tutaj mamy podwójne stopki. Czy to widać, czy nie? Kamerka, niestety kamerka za 15 zł. Jakoś nie. To jest raz. To jest dwa. Czyli taka jest różnica. Oddaję tutaj sedna sprawy. Dobra. Wygląda fajnie. Bardzo cichutko, spodziewałem się, że to będzie chodzić głośno. No. I dobrze. Miało być. No, tutaj mamy wszystkie złączka, tak, pewnie guzik widać. No dobra, podłączę, zobaczę jak to działa. To pewnie można jakoś kustomizować. Przede wszystkim można wymieniać kick-upy, więc może sobie kiedyś wymienię na jakieś bardziej, no nie wiem jakie w sumie bardziej, może jakieś bardziej linuxowe albo coś takiego, tak? Może to się da gdzieś kupić, jeszcze nie wiem. No, zobaczymy. No dobrze, to chyba na dzisiaj tyle. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam. Zapraszam do subskrybowania. Jeśli ktoś ma jakieś uwagi, to bardzo chętnie proszę o komentarz i ogólnie też proszę o komentarze i dzięki, pozdrawiam.